annuntiaverunt nobis. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Exulte, Domine, adiuva nos et libera nos propter nomen tuum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe, audi nos. Christe, audi nos. Christe, exaudi nos. Christe, exaudi nos. Pater de caelis Deus, miserere nobis. Pater de caelis Deus, miserere nobis. Fili Redemptor mundi Deus, miserere nobis. Fili Redemptor mundi Deus, miserere nobis. Spiritus Sancte Deus, miserere nobis. Spiritus Sancte Deus, miserere nobis. Sancta Trinitas unus Deus, miserere nobis. Sancta Trinitas unus Deus, miserere nobis. Sancta Maria, ora pro nobis. Sancta Maria, ora pro nobis. Sancta Dei Genitrix, ora pro nobis. Sancta Dei Genitrix, ora pro nobis. Sancta Virgo Virginum, ora pro nobis. Sancta Virgo Virginum, ora pro nobis. Sancte Michael, ora pro nobis. Sancte Michael, ora pro nobis. Sancte Gabriel, ora pro nobis. Sancte Gabriel, ora pro nobis. Sancte Raphael, orate pro nobis. Orate pro nobis. Omnes sanctificatorum spirituum ordines, orate pro nobis. Omnes sanctificatorum spirituum ordines, orate pro nobis. Sancte Ioannes Baptista, ora pro nobis. Sancte Ioannes Baptista, ora pro nobis. Sancte Ioseph, ora pro nobis. Sancte Ioseph, ora pro nobis. Omnes sancti patriarchae et prophetae, orate pro nobis. Orate pro nobis. Sancte Petre, ora pro nobis. Sancte Petre, ora pro nobis. Sancte Paule, ora pro nobis. Sancte Paule, ora pro nobis. Sancte Andrea, ora pro nobis. Sancte Andrea, ora pro nobis. Sancte Iacobe, ora pro nobis. Sancte Iacobe, ora pro nobis. Sancte Ioanne, ora pro nobis. Sancte Ioanne, ora pro nobis. Sancte Thoma, ora pro nobis. Sancte Thoma, ora pro nobis. Sancte Iacobe, ora pro nobis. Sancte Iacobe, Sancte Philippe, ora pro nobis. Sancte Philippe, ora pro nobis. Sancte Bartholomae, ora pro nobis. Sancte Bartholomae, ora pro nobis. Sancte Matthae, ora pro nobis. Sancte Matthae, ora pro nobis. Sancte Simon, ora pro nobis. Sancte Simon, ora pro nobis. Sancte Thaddae, ora pro nobis. Sancte Thaddae, ora pro nobis. Sancte Matthia, ora pro nobis. Sancte Matthia, ora pro nobis. Sancte Barnaba, ora pro nobis. Sancte Barnaba, ora pro nobis. Sancte Luca, ora pro nobis. Sancte Luca, ora pro nobis. Sancte Marthe, ora pro nobis. Sancte Marthe, ora pro nobis. Omnes sancti apostoli et evangelistae, orate pro nobis. Omnes sancti apostoli et evangelistae, orate pro nobis. Omnes sancti discipuli Domini, orate pro nobis. Omnes sancti discipuli Domini, orate pro nobis. Omnes sancti innocentes, orate pro nobis. Omnes sancti innocentes, orate pro nobis. Sancte Stephane, ora pro nobis. Sancte Stephane, ora pro nobis. Sancte Laurenti, ora pro nobis. Sancte Laurenti, ora pro nobis. Sancte Vincenti, ora pro nobis. Sancte Vincenti, ora pro nobis. Sancti Fabiani et Sebastiani, orate pro nobis. Sancti Fabiani et Sebastiani, orate pro nobis. Sancti Ioannis et Pauli, orate pro nobis. Sancti Ioannis et Pauli, orate pro nobis. Sancti Cosma et Damiani, orate pro nobis. Sancti Cosma et Damiani, orate pro nobis. Sancti Gervasi et Protasi, orate pro nobis. Sancti Gervasi et Protasi, orate pro nobis. Omnes sancti martyres, orate pro nobis. Omnes sancti martyres, orate pro nobis. Sancte Sylvester, ora pro nobis. Sancte Sylvester, ora pro nobis. Sancte Gregori, ora pro nobis. Sancte Gregori, ora pro nobis. Sancte Ambrosi, ora pro nobis. Sancte Ambrosi, ora pro nobis. Sancte Augustine, ora pro nobis. Sancte Augustine, ora pro nobis. Sancte Hieronyme, ora pro nobis. Sancte Hieronyme, ora pro nobis. Sancte Martine, ora pro nobis. Sancte Martine, ora pro nobis. Sancte Nicolae, ora pro nobis. Sancte Nicolae, ora pro nobis. Omnes sancti pontifices et confessores, orate pro nobis. Omnes sancti pontifices et confessores, orate pro nobis. Omnes sancti doctores, orate pro nobis. Omnes sancti doctores, orate pro nobis. Sancte Antoni, ora pro nobis. Sancte Antoni, ora pro nobis. Sancte Benedicte, ora pro nobis. Sancte Benedicte, ora pro nobis. Sancte Bernarde, ora pro nobis. Sancte Bernarde, ora pro nobis. Sancte Dominice, ora pro nobis. Sancte Dominice, ora pro nobis. Sancte Francisce, ora pro nobis. Sancte Francisce, ora pro nobis. Omnes sancti sacerdotes et Levitae, orate pro nobis. Omnes sancti sacerdotes et Levitae, orate pro nobis. Omnes sancti monachi et eremitae, orate pro nobis. Omnes sancti monachi et eremitae, orate pro nobis. Sancta Maria Magdalena, ora pro nobis. Sancta Maria Magdalena, ora pro nobis. Sancta Agatha, ora pro nobis. Sancta Agatha, ora pro nobis. Sancta Lucia, ora pro nobis. Sancta Lucia, ora pro nobis. Sancta Agnes, ora pro nobis. Sancta Agnes, ora pro nobis. Sancta Caecilia, ora pro nobis. Sancta Caecilia, ora pro nobis. Sancta Catharina, ora pro nobis. Sancta Catharina, ora pro nobis. Sancta Anastasia, ora pro nobis. Sancta Anastasia, ora pro nobis. Omnes sanctae virgines et viduae, orate pro nobis. Omnes sanctae virgines et viduae, orate pro nobis. Omnes sancti et sanctae Dei, intercedite pro nobis. Omnes sancti et sanctae Dei, intercedite pro nobis. Propitius esto pace nobis, Domine. Propitius esto pace nobis, Domine. Propitius esto exaudi nos, Domine. Propitius esto exaudi nos, Domine. Ab omni malo libera nos, Domine. Ab omni malo libera nos, Domine. Ab omni peccato libera nos, Domine. Ab omni peccato libera nos, Domine. Ab ira tua libera nos, Domine. Ab ira tua libera nos, Domine. A subitanea et horrorisa morte libera nos, Domine. A subitanea et horrorisa morte libera nos, Domine. Ab insidiis diaboli libera nos, Domine. Ab insidiis diaboli libera nos, Domine. Ab ira et odio et omni mala voluntate libera nos, Domine. Ab ira et odio et omni mala voluntate libera nos, Domine. A spiritu fornicationis libera nos, Domine. A spiritu fornicationis libera nos, Domine. A fulgore et tempestate libera nos, Domine. A fulgore et tempestate libera nos, Domine. A flagello terremotos libera nos, Domine. A flagello terremotos libera nos, Domine. A peste, fame et bello libera nos, Domine. A peste, fame et bello libera nos, Domine. A morte perpetua libera nos, Domine. A morte perpetua libera nos, Domine. Per mysterium sanctae incarnationis tuae libera nos, Domine. Per mysterium sanctae incarnationis tuae libera nos, Domine. Per adventum tuum libera nos, Domine. Per adventum tuum libera nos, Domine. Per nativitatem tuam libera nos, Domine. Per nativitatem tuam libera nos, Domine. Per baptismum et sanctum ieiunium tuum libera nos, Domine. Per baptismum et sanctum ieiunium tuum libera nos, Domine. Per crucem et passionem tuam libera nos, Domine. Per crucem et passionem tuam libera nos, Domine. Per mortem et sepulturam tuam libera nos, Domine. Per mortem et sepulturam tuam libera nos, Domine. Per sanctam resurrectionem tuam, libera nos, Domine. Per sanctam resurrectionem tuam, libera nos, Domine. Per admirabilem ascensionem tuam, libera nos, Domine. Per admirabilem ascensionem tuam, libera nos, Domine. Per adventum Spiritus Sancti Paracliti, libera nos, Domine. Per adventum Spiritus Sancti Paracliti, libera nos, Domine. In die iudicii, libera nos, Domine. In die iudicii, libera nos, Domine. Peccatores, te rogamus, audi nos. Peccatores, te rogamus, audi nos. Ut nobis parcas, te rogamus, audi nos. Ut nobis parcas, te rogamus, audi nos. Ut nobis indulgeas, te rogamus, audi nos. Ut nobis indulgeas, te rogamus, audi nos. Ut ad veram paenitentiam nos conducere fidelis, te rogamus, audi nos. Te rogamus, audi nos. Ut Ecclesiam tuam sanctam regere, conservare digneris, te rogamus, audi nos. Ut dominum apostolicum et omnes ecclesiasticos ordines in sancta religione conservare digneris, te rogamus, audi nos. In sancta religione conservare digneris, te rogamus, audi nos. Ut inimicos sanctae Ecclesiae humiliare digneris, te rogamus, audi nos. Ut inimicos sanctae Ecclesiae humiliare digneris, te rogamus, audi nos. Ut regibus et principibus Christianis pacem et verum concordium donare digneris, te rogamus, audi nos. Ut regibus et principibus Christianis pacem et verum concordium donare digneris, te rogamus, audi nos. Ut cuncto populo Christiano pacem et unitatem ladire digneris, te rogamus, audi nos. Ut cuncto populo Christiano pacem et unitatem ladire digneris, te rogamus, audi nos. Ut omnes errantes ad unitatem Ecclesiae revocare, et infideles universos ad Evangelii lumen perducere digneris, te rogamus, audi nos. Ut omnes errantes ad unitatem Ecclesiae revocare, et infideles universos ad Evangelii lumen perducere digneris, te rogamus, audi nos. Ut nos metizos in tuo sancto servitio confortare et conservare digneris, te rogamus, audi nos. Ut nos metizos in tuo sancto servitio confortare et conservare digneris, te rogamus, audi nos. Ut mentes nostras ad caelestia desideria erigas, te rogamus, audi nos. Ut mentes nostras ad caelestia desideria erigas, te rogamus, audi nos. Ut omnibus benefactoribus nostris sempiterna bona retribuas, te rogamus, audi nos. Sempiterna bona retribuas, te rogamus, audi nos. Ut animas nostras fratrum propinquorum et benefactorum nostrorum ab aeterna damnatione eripias, te rogamus, audi nos. Ut animas nostras fratrum propinquorum et benefactorum nostrorum ab aeterna damnatione eripias, te rogamus, audi nos. Qui feci caelum et terram, et cum Spiritu tuo. Deus, ad quam me bonum suum initium et semper acutior et progrediens praecepit incrementum, concede, quaesumus, supplicantibus nobis, ut quod te ad laudem nominis tui incurrere eggredimur, aeterna tuae sapientiae munera ad terminum perducātur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Oremus. Omnipotens sempiterni Deus, qui sacerdotibus tuis prae caeteris gratiam conferre dignatus es, ut quidquid in tuo nomine ab iis digne et perfecte agitur, a te fieri credatur, quaesumus clementiam tuam, ut quodmodo visitātūrī sumus, tū quoque visitēs, ut quod benedictūrī sumus, tū quoque benedicās, et ad ea quae āctūrī sumus tuae potentiae dexteram extendās, sit ut humiliātīs nostrae ingressum sānctōrum tuōrum meritīs intercessionibus, fuga daemonum ac tuōrum ingressus angelōrum, per Christum Dominum nostrum. Amen. Ut campos benedicere digneris. Te rogamus, audi nos. Ut campos benedicere et conservare digneris. Te rogamus, audi nos. Ut hos campos benedicere, conservare et omni daemonum infestatione custodire digneris. Te rogamus, audi nos. In foedera grandinis, saevas tempestates et noxias aquarum inundationes anteposto clemente obsterere et fugare digneris. Te rogamus, audi nos. Pater noster. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Emitte Spiritum tuum quae ebuntur, et renovabis pacem terrae. Dominus dabit benignitate, et terra nostra dabit fructum suum. Domine, exaudi orationem meam, et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Pietatem tuam, omnipotens Deus, humiliter imploramus, ut hos campos, quos aeris temperamento nutrire dignatus es, tuae benedictionis impre perfundere digneris, tribuens populo tuo de tuis muneribus tibi semper gratias agere, et pulsa terrae sterilitate esurientium animos bonis effluentibus replere, ut egeri et pauperes laudent nomen gloriae tuae saecula saeculorum. Amen. Ut fructus terrae, carne Ut fructus terrae, carne conservare digneris. Te rogamus, audi nos. Ut fructus terrae, dare conservare digneris. Te rogamus, audi nos. Ut omnibus fidelibus defunctis requiem aeternam donare digneris. Te rogamus, audi nos. Ut omnibus fidelibus defunctis requiem aeternam donare digneris. Te rogamus, audi nos. Ut nos exercere digneris. te rogamus, audi nos. Ut nos et David redimeris, te rogamus, audi nos. Filii Dei, te rogamus, audi nos. Filii Dei, te rogamus, audi nos. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, parce nobis, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, parce nobis, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, exaudi nos, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, exaudi nos, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Christe, audi nos. Christe, audi nos. Christe, exaudi nos. Christe, exaudi nos. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Sancta Maria, ora pro nobis. Sancta Maria, ora pro nobis. Sancta Dei Genitrix, ora pro nobis. Sancta Dei Genitrix, ora pro nobis. Sancta Virgo Virginum, ora pro nobis. Sancta Virgo Virginum, ora pro nobis. Sancte Michael, ora pro nobis. Sancte Michael, ora pro nobis. Sancte Gabriel, ora pro nobis. Sancte Gabriel, ora pro nobis. Sancte Raphael, ora pro nobis. Sancte Raphael, ora pro nobis. Omnes Sancti Angeli et Archangeli, orate pro nobis. Omnes Sancti Angeli et Archangeli, orate pro nobis. Pater noster. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Deus, in adiutorium meum intende. Domine, ad adiuvandum me festina. Quantum non delere anquo, qui quaerunt animam meam. Habet retrorsum et erubescent, et comunici mala. Habet statim erubescentes, qui dicunt mihi eude, eude. Exultent et delectentur in te omnes qui quaerunt te, et dicant semper: Magnificetur Dominus, qui diligunt salutare tuum. Ego vero in genuium sum: Deus, adiuva me. Adiutor meus et liberator meus es tu, Domine, moreri. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Salvos fac servos tuos. Deus meus, sperantes in te. Restaura nobis, Domine, virtutis fortitudini. Da pace inimicis. Iniqua propitiare inimicos in nobis. Et filios iniquitatis non oppona docere nobis. Domine, non secundum peccata nostra facias nobis. Neque secundum iniquitates nostras retribuas nobis. Oremus pro Pontifice nostro Francisco. Dominus observet eum et vivificet eum, et beatum faciet eum in terra, et non tradat eum in animam inimicorum eius. Oremus pro benefactoribus nostris. Retribue dignare, Domine, omnibus nobis bona facie. Deus mei, fonti. Requiemverunt dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Pro fratribus nostris absentibus. Salvos fac servos tuos, Deus meus, sperantes in te. Mitte eis, Domine, in exilium de sancto. Et deseant tuere eos. Domine, salva summam mea. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, cui proprium est mittere, sentere et parcere succedere educationem nostram, ut nos hoc omnes domos tuos, quos in eorum catena constringit, misereatio tuae pietatis clementer solvat, exauditque nostras supplicum preces et supplicantium tibi parcit peccatis, ut pariter nobis indulgentiam tribuas benignius et pacem. Ineffabile nobis, Domine, misericordiam tuam clementer ostende, ut simul nos a peccatis omnibus exuas et poenis, quas propius meremur, eripias. Deus, qui culpa offendidis, paenitentia peccatoris, preces populi tui supplicantis propitius respice, et misera tua iucundiaque pro peccatis nostris, supplicemur, averte. Omnipotens aeterne Deus, miserere clamor tuo pontifice nostro Francisco, et didige eum secundum tuam clementam et sapientiam suscitare, ut te donata tibi facita cupiat, et solta virtute perficiat. Deus, a quo sancta desideria, recta consilia et iusta sunt opera servi tui, illam quam mundus dare non potest, pacem, ut et cora nostra bondatis tuis dedita et hostium sublata formidine tempora sint tua ratione tranquilla. Ut in Sancti Spiritus Regnus nostrum et cor nostrum, Domine, ut tibi de casta corpore serviamus et mundo corde faciamus. Fidelium Deus, omnium conditor, Redemptor animarum et animarum reumque tuarum, remissionem cunctorum tribue peccatorum, ut indulgentiam, quam semper affidaverunt, iis rationibus consequantur. Actiones nostras quaesumus, Domine, et spirando praeveni, adiuvando prosequere, et ut cuncta nostra oratio, operatio a te semper incipiat, et per te certa finiatur. Omnipotens aeterne Deus, qui vivorum dominare simul, et mortuorum omniumque misereris, quos tuos dire et opere futuros esse praenoscis, te supplices imperamus, ut pro quibus effundere preces decrebimus, quosque vel praesens saeculum hoc incarni retinet, vel futurum iam exutos corpore suscepi, inter servantibus omnibus sanctis tuis, pietatis tuae clementia omnium genitorum suum veniam consequantur. Guardamus in Iesu Christo Filium tuum, qui tecum aetate Spiritus Sancto Deus omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Exaudiat nos omnipotens misericordias Dominus. Amen. Et per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. et semper et in saecula saeculorum. Amen. Exaudivit de templo sancto suo vocem Deo. Alleluia. Et clamor Deus in conspectum eius introidit in aures eius. Alleluia, alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Praeservens omnes, Deus, qui in afflictione nostra de tua pietate confidimus, contra adversa omnia tua semper protectione muniamur, per Dominum nostrum Iesum Christum tuum, qui regna et ad Spiritus Sancti Deus, omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus, a qua bona cuncta procedunt, placere supplicibus tuis cogitemus te inspirante quae recta sunt, et te gubernante eadem faciamus. Semper nos, Domine, martyrum tuorum Nerii Attilii Domitiliae atque Pancratii obeat, quaesumus beata solemnitas, et tuo dignos reddat obsequio. Per Dominum nostrum Iesum Christum tuum, qui regna et ad Spiritus Sancti Deus, omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae beati Iacobi Apostoli. Carissimi, confitemini alterutrum peccata vestra, et orate pro invicem ut salvemini. Multum enim valet deprecatio iusti assidua. Elias homo erat similis nobis, passibilis, et oratione oravit ut non plueret super terram, et non pluit annos 3 et menses 6. curiosum moravi, et caelum dedit pluviam, et terra dedit fructum suum. Fratres mei, si quis ex vobis erraverit a veritate, et converterit quis eum, scire debet, quoniam qui converti fecerit peccatorem ab errore viae suae, salvabit animam eius a morte, et operiet multitudinem peccatorum. Alleluia. Propitius est hoc Domine, peccatos nobis ne quondam dicente, ubi est Deus eorum? Alleluia. Exultabo et notabo in misericordia tua, quoniam respicisti humilitatem meam. Salvasti de necessitatibus animam meam. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentio Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In eo tempore dixit Iesus discipulis suis: Quis verbum vestrum habebit animum et tibi auctibus miseria atque laetitia filii, dimitte commoda multiples panes, quae amicus meus venit deinde ad me, et non habeo quod pondam ante illum? Et ille deintus respondens dicat: Noli mihi molestus esse, iam ostium clausum est, et curae mei mecum sunt in cubiculo, non possum surgere. Adeo tibi? Et si ille perseveravit pulsans, dico vobis, etsi non dabit illi surgens, eo quod amicus eius sit, propter improbitatem tamen eius surget et dabit illi quotquot habet necessarius. Et ego dico vobis: Petite, et dabitur vobis; quaerite, et invenietis; pulsate, et aperietur vobis. Omnis enim qui petit accipit, et quaerit invenit, et pulsati aperietur. Quos autem ex vobis pater petit panem, numquid lapidem dabit illi? Aut piscem, numquid pro pisce serpentem dabit illi? Aut si petiverit ovum, numquid corriget illi scorpionem? Si ergo vos, cum sitis mali, nostis bona data dare filiis vestris, quantobambi Pater vester in caelo dabit Spiritum Bonum petentibus se? Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est et commodum salutare te quidem, Domine, omni tempore, sed in hoc potissimum gloriosus praedicare, cum Pascham nostram immolatus est Christus. Ipse enim verus est Agnus, qui absulit peccatum mundi, qui mortem nostram moriendo destruxit, et vitam resurgendo reparavit. Et ideo cum angelis et archangelis, cum thronis et dominationibus, cumque omni militia caelestis exercitus, hymnum gloriae tuae cantamus sine fine dicentes. Sanctus, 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 Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. poniti, et eius uxorae formati, audemus dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Deus salve, in terram, qui nunc etiam salvemus, et eum misericordia vobis obsequiescit omnes. Aeternis Dei, ecce qui domicat mundi. Da nobis misericordiam, da nobis gratia mea, da nobis misericordiam, da nobis gratia mea, da nobis misericordiam, da nobis gratia mea. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Vota nostra quaesumus Dove, pio favore prosequere, ut dum dona tua generosae percipimus, de contemptore nostra tuo amore crescamur. Per Dominum nostrum Iesum Christum, qui et in unitate Spiritus Sancti Deus, omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Tribuere nobis, Domine, caelestes mensae virtutes satiatis, et desiderare quae recta sunt, et desiderata percipere. Quaesumus, Domine, ut beatorum martyrum tuorum Ineri, Achillei, Domitillei atque Pancratii dedicationibus sacramenta sanctaque sumpsimus, et tuae nobis propitiant actiones sacramentum. Per Dominum nostrum Iesum Christum, qui et in unitate Spiritus Sancti Deus, omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Dedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.